Итини сэргэ Владимир Путин ааспыт сайын Таатта улууһун дьоно ойуур уотун кытта биир сомоҕо буолан туруулаһан Ытык Күөлгэ чугаһаабыт уоту тохтоппуттарын иһин бу күннэргэ Таатта нэһилиэгин баһылыгар Егор Павловка ойуур уотун умуруоруга сүҥкэн өҥөтүн учуоттаан грамота аадырыстаата. Егор Иннокентьевич биллэн турар бу үрдүк наҕарааданы Таатта дьоно түмсүүлээх үлэтин түмүгэр кэлбитин бэлиэтиир. Жанна Бурмистрова. Ама да ааспытын иһин ааспыт сайын киһи аймах уйаҥын-хатаҥын сиринэн халлаанынан үллэ-үллэ түллэр уһуурар уотунан тургутта. Таатталары хайа сайын буолуоҕуттан тумнарар буруо бүрүөһүҥҥэ тыын хаайтарар үүт тумарыкка олордубут. Ойуур уота омуннаахтык оту-маһы барчалаан иннигэр баары барытын иҥсэлээхтик мэҥиэстэн, төһө эмэ утарылаһыыны тоҕута көтөн көрдө көрбүтүнэн Ытык Күөл туһаайыытынан айаннатан улахан долгуйуу үөскээбитэ. Бие бу улахан трактордаах уолаттарбытынан Таттатадор, Бочурукап, Хохлоккап, Чорбоев техресурс улахан тракторын таһараммыт бу түүннэри просека оҥороммут, ону утары ытаммытыттан куулаҥар 2 километрга тиийбэт сиргэ чуга тохтоппуппут, онтон бу дачаҥар 200 метрэ тиийэ кэлбитэ. Ил Дархаммыт дьаһалынан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Садовников кэлэн, уот туруоҕуттан утуйар ууну умнан үлэлии олорбут улуус нэһилиэк салалталарын суһал штабы кытта бары күүһү бөһүөлэги уоттан быыһыыр сорукка туһаайаллар. Таатта дьоно биир киһи курдук түмсэн, сомоҕолоһон, дьахтардыын, кырдьаҕастыын тоҕо ааҥнаан кэлбит уот муҥур күүһүн тохтоторго туруналлар. Таһамай хоппутун бу кыдьаас пенсионердар да буоллуннар, эдэр иккээн ийэлэр да буоллуннар, кыра оҕолоон дьэнэ бары манна аспатын аҕаланнар. Хаччынан кып-кыра пенсиялэртэн бу пенсиялаах эмээҕи тоҕоньоттон манна кэллэрэн биэрэннэр. Киһи хатта маннык долгуйар момент үөскүүр эти хорох кэмнэ. Ол көрөн бу кып-кыра пенсиялаахтар тугунан дьаман аҕалан биэрээхтииллэр аспатын астаан аҕалаллар. Онон бэйэм Нэһилиэк олохтоохторугар, улууһум олохтоохторугар тугунна хаамыгылаабын бу республика улуу салайааччыларыгар дириҥ махтаммын тиэрдэбин. Бу аны кырдьык айас чугаһыы дьибитэ кытаанах күннэр этэ. Онтон бары бииргэ олорон бу баары тохтобуппут диэн этэбин. Куттал суоһуур кыһалҕа ыгар ыгым ыксал күннэргэ бар дьон барахсан көмүөл күүһэ, бигэ тирэх, сүҥкэн көмө тугу да кыайар улуу күүс буоларын уот сайын өссө биирдэ дьэҥкэтик көрдөрдө. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.